Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ ҫывхарать. Авӑн уйӑхӗнче 140 000 ытла ача парта хушшине ларӗ. Вӗсенчен 17 пинӗшӗ пӗрремӗш хут шкул алӑкне уҫакансем. Паян пӗлӳ ҫурчӗсенче хӗрӳ тапхӑр. 15 муниципалитетри шкулсенче тӗплӗ юсав пырать. Пӗлӳ кунне кӗтсе илме хатӗрленес ыйтусене Чӑваш Ен ертӳҫи ирттернӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫал 31 пӗлӳ ҫуртӗнче тӗп юсав пуҫланнӑ. Анлӑ ӗҫсене икӗ тапхӑрпа йӗркеленӗ. Ака уйӑхӗнчех 12 вӗрентӳ учрежденийӗнче юсав пуҫланнӑ. Ҫурла уйӑхӗн 20-мӗшӗччен вӗсенче ӗҫ вӗҫленмелле. Анчах 4 шкулта ӗҫ кал-кал пымасть. Шкулсем алӑксене вӑхӑтлӑ уҫаймасса та пултараҫҫӗ. Шупашкарти 12-мӗш шкулта тата 4-мӗш лицейра юсава 80% ирттернӗ. Пӑрачкав районӗнчи Кудеиха тата Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шуршӑлти пӗлӳ ҫурчӗсенче палӑртнин ҫуррине ҫеҫ пурнӑҫланӑ. Проектпа смета хучӗсене йӗркеллӗ туса ҫитерменни, объектсенче строительсем сахалли, лав вырӑнтан вӑрахӑн тапраннин сӑлтавӗ ҫакӑ. Тепӗр кӑсӑклӑ самант та пур. Икӗ районта та пӗр пӗрлешӳ ӗҫлет. Республикӑри тепӗр 18 шкула икӗ ҫулта тӗпрен юсаса ҫӗнетмелле. Кунта та кӑлтӑксемсӗр мар. Хӑш-пӗр учрежденисенче ӗҫсене 7% ҫеҫ пурнӑҫланӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев район администрацийӗсен пуҫлӑхӗсене шкулсенче юсав мӗнле шайра пынине кӗске вӑхӑтра палӑртма ыйтрӗ. Вӗрентӳ министерствисене вара пӗлтӗр юсанӑ шкулсене тишкерсе хӑшӗсем ҫирӗплетнӗ стандарта пӑхӑннине палӑртма хушрӗ. Ларура ҫавӑн пекех утӑ уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен пуҫласа ҫурла уйӑхӗн 18-мӗшӗччен пӗлӳ ҫурчӗсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗррипе хатӗр маррине тӗрӗслени ҫинчен те калаҫрӗҫ. Республикӑри 897 учрежденирен хальлӗхе 793-шӗ комисси пайташӗсене кӗтет. Ку эрне пуҫламӑшӗ тӗлне 41 вӗренӳ ҫурчӗ ачасене йышӑнма хатӗррине палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Иван Иванов, Алина Сусметова, Юрий Марков.